Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Шаермы тудвуэз пумитаны дась. Туннэ Ижкарын шуэрес учыръёс дыръя кутӥськись техникаез чаклазы. Формальдегид шедьтэм нылпи садын Селычкаен юрттэт куро. Нокин ӧз вазиськы ке, юрттэт эшшо 90 нуналлы ворсалозы. Со вал серекъятыны но быгатӥсь адями. Ашальчи Оки сярысь тодэ ваёнъёс чузъяськизы Грахын. Яратон кузьманы дась Наталья Ушакова кылзӥсьёсызлы. Егит кырӟась та нимын концертэзлы дасяське. Экономика мед азинскоз шуыса, одно кулэ вожвылъяськон, верамын вал кун азьмуртлэн Россилэн Кун Кенешоназ. Госсоветлэн пумиськонэз туэ нырысетӥез луиз. Валтӥсь докладчикъёс пӧлын Александр Бречалов. Росси Кун Кенешын ӝутэм юан уно пол элькунын ортчись кенешонъёсын но чузъяськылӥз. Со ГУП, МУП но мукет аббревиатураосын кун предприятиослэн ужамзы но ӵемысь пичи но шоро-куспо уж бергатӥсьёслы сюрес сётымтэмзы. Александр Бречалов докладаз пусйиз, Удмуртиын бюджет уксёен 138 огазеяськонъёс уло. Нош поттэм табышсы но коньдэтэ вуись уксё туж ӧжыт, 15 миллион манет. Соин ик Кун Кенешын верамын вал, экономикае кун ӧжытгес пыриськыны кулэ. Луонлык сётоно уж бергатӥсьёслы. Соин ӵош саклык висъяно вожвылъяськонлы, конкуренцилы. Тудву кутскон азьын Ижкарын техникаез эскеризы. Оглом шаерез басьтоно ке, ву тудӟон вакытэ шуэрес учыръёс луизы ке, 1000 котыр техника но 6000 адями дась луозы. Нош со МЧС но, коммунальной возьёс но, сюрес лэсьтӥськисьёс но, чагыр эстӥськонэн герӟаськем служба но. Туннэ эскерон возьматӥз: вань службаос но, техника но тудву кутсконлы дась. Дась огдорлы чаклам интыос но. Соосты юртъёсы ву пырыны кутскиз ке, улӥсьёсты ӵектозы. При необходимости пункты временного размещения, организация пунктов питания и маршруты движения, и автомобильный транспорт, всё это в полной готовности, так что здесь у нас вопросов нет. Чакламъёсъя, шаерамы тудву ӧръяськоз толэзь пумын, 24-тӥ — 28-тӥ оштолэзе. Та нуналлы люкам эскеронъёсъя, со шуэрес учыръёстэк огсыр ортчыны кулэ. Удмуртиысь бадӟым вузкарон центръёс кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёс басьтыны кулэ луозы. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын элькун кивалтэтын ведомствоос куспын ортчем кенешон бӧрсьы. Кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёссы 20 котыр вузкарон центръёслэн луыны кулэ. Но лыдпус йылыны быгатоз, список выльдӥське на. Отчы теракт ласянь бадӟым кышкытлыкен интыосты пырто. Ӵапак та но утиськон луонлыкъёс пусъемын луыны кулэ паспортын. Али списокын 195 объект. Бадӟым люкетэз, 74-ез, Ижкарын интыяськемын. Ватсалом на, паспортэз басьтон понна дун тыроно ӧвӧл. Сое сёто Росгвардиысь но МЧС-ысь ӧнерчиосын эскерон-чаклан уж ортчытэм бере. Нош Селычка нылпи садын юрттэт куро. Тодады вайтом, мийым 1-тӥ куарусён толэзе усьтэм нылпи садэз выль ар азьын ворсазы. Мугез вал формальдегид. Формальдегид нылпиослэн изён но шудон висъетъёсазы шараяськиз. Администрацилы 90 нунал сётэмын вал улонлы кышкытлык вайись суретэз палэнтыны. Татын туж тыршизы: борддоръёсты сузязы, пукон, ӝӧк, изён интыосты воштӥзы. Но номыр ӧз воштӥськы. Соин ик администрация бадӟым куронэн вазиське. Милемлы туж бадӟым юрттэт кулэ, юрттэт кулэ именно специалистъёслэсь, кудъёсыз валало, кытысь потэ тӥни со формальдегид. Татчы лыктыса мед эскерозы соос весь ваньзэ и вералозы ини, кытысь мар потэ тӥни со формальдегид. Ми ум валаське ни, кытысь мар потэ, потому что трос лэсьтэмын ни анализъёс, пӧртэм-пӧртэм анализъёс лэсьтэмын, пӧртэм-пӧртэм лабораториос ветлэмын, соин ик милемлы туж кулэ юрттэт. 1-тӥ куартолэзёзь югдур ӧз воштӥськы ке, нылпи сад эшшо 90 нуналлы ворсамын луоз. Нош со бадӟым шугъяськон анай-атайёслы. Али бадӟым люкетэз пиналъёс песянайёсынызы пуко. Туж ичиез гинэ Канифольный гуртысь садэ интыямын. 40 нылпи садъёс ӝутэмын луозы туэ Удмуртиын, ивортӥз лэсьтӥськонъя, жилищно-коммунальной удысъя но дыкужымъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Ястреб. Та бадӟым ужлы федерал центрысь 632 миллион манет вуоз, 140 миллион ватсаськоз на элькун бюджетысь. Иван Ястреблэн верамезъя, коньдон тырмыны кулэ 40 ясли-садъёслы. Соос 2 толэзьысен 3 аресозь пиналъёслы чакламын луозы. Удмуртиысь волонтёръёслы юрттэт сётозы, со субсидиос пыр лыктыны быгатоз. Нош тужгес устооссэ пусъён понна пус знак кылдытоно. Та но огъя движениез азинтон ужпумъёсты элькунысь мерлыко палаталэн кенешоназ эскеризы. Берло дыре Удмуртиын волонтёръёслэн лыдзы йылыны ӧдъяз. Али та ужен 8000 пала нимаз адямиос, озьы ик огазеяськонъёс, отрядъёс но центръёс выро. Волонтёр движение азинске интыосын но. Ми со сярысь малпаськом. Вот тодӥськоды-а, мукет интыын тани та, вот тани та движение, может, уз но кылды шуыса. А вот Пихтовкаын кылдоз. Малы кылдоз? Малы ке шуоно, калык ужа. Уж интыос вань. Уж интыос вань, вань уксё. Вань, кызьы ке газ вань, вань скалъёс, там пуръёс вань, значит, музъемъёс вань, кык ужаны кулэ. 2018-тӥ арез Россилэн президентэз волонтёръёслэн но доброволецъёслэн аренызы ялӥз. Куартолэзе добровольчество сярысь кат улонэ пыӵалоз. Соин ӵош ас мылкыд каремзыя юрттэт сётонэз азинтонъя стандартъёс кылдыны кулэ. Мар со стандарт? Ну, во-первых, ответственный адями, только ли не ниже вице-премьера, центр поддержки, центр добровольчества, ну, конечно, поддержка и моральной, и материальной. Укмыс шаг, сыӵе укмыс шагъёс со стандарт. Ну и кыӵе быдэстоз со стандарт, уже учкозы, кыӵе мынэ регионын уж вот доброволецъёсын. Элькун кивалтэтлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин шаерын волонтёръёслэсь арзэс ортчытонэз чакла. Солэн дэмламезъя, стандартъёс кылдытыку, калыклэсь ӵектонъёссэ лыдэ басьтоно. Соин ӵош туннэ доброволецъёс кун ласянь юрттэтлы кулэясько. Та ужпумез сэрттыны луоно волонтёр огазеяськонъёслы субсидиос висъянэз, грант басьтонъя конкурсъёсы пыриськонэз кужмоятыса. Озьы кылдыны кулэ ресурс центръёс но тужгес усто волонтёръёсты сӥлы карон пус знак. Мерлыко палаталэн ёзчиосыз дэмланъёсты элькун кивалтэтэ но министерствоосы келялозы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Со вал туж капчи, серекъяны но, серекъятыны но быгатӥсь адями. Ашальчи Оки сярысь тодэ ваёнъёс чузъяськизы Грахын. Нырысетӥ удмурт нылкышно поэтлэн, эмчилэн вордӥськемез дырысен 120 ар тырмонлы сӥзем ужрад Пичи Дыр музъем вылаз ортчиз. Черкогурт люказ литературоведъёсты, лулчеберет ӧрын ужасьёсты, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь ёзчиоссэ. Куноосты пумита Грах ёросысь депутатъёслэн кенешенызы кивалтӥсь Михаил Крестьянинов. Лулчеберетъя юртэ вань ёросъёсысь делегациос люкаськизы. Дэмен Ашальчи Окилэсь 120 ар тырмонзэ пусйыны. Асьмеос нош ик тодамы ваиськом Ашальчи Окиез, солэсь творчествозэ но данъяськом солэсь улон сюрессэ, асьмелы адӟем кариськом. Грах ёросын вуоно кылбурчи улӥз быдэ вуытозяз, бӧрысь улон сюресэз Алнашен герӟаськиз. Со вордскемын Грах ёросын, Уско гуртын. Соин ик со ми дорын вордскемын. Ми тоже вожасагес-а, мар-а улӥськом, что, ну, вераны кулэ, что ми берыктӥмы нимзэ Ашальчи Окилэсь, со ним ыштэмын вал ини, кыӵе вот туж уно уг верасько вал со сярысь. И тани 90-тӥ аръёсын со нимез милям луиз берыктыны. Ашальчи Оки вордӥськем дырысен 120 ар тырмонлы сӥзем ужрадын чузъяськизы солэн кылбуръёсыз, со сярысь выль ивортонъёс. Кылсярысь, ӵапак Ашальчи Окилэн ӵектэмезъя «Гудыри» газетын печатланы кутскизы удмурт кылбурчиослэсь ужъёссэс. Нош агаезлэн внукез Владимир Векшин тодэ ваёнъёсыныз люкиськиз. Обладала невероятным чувством юмора, которая была очень начитанная, которая была удивительно добрая. Она умела делать такие вещи, которые в деревне мы просто не знали. Она умела, например, делать торт. Я впервые в жизни в 10 лет узнал, что такое торт. Котькуд ар элькунысьтымы дано, адӟем карымо нылкышноосты Ашальчи Оки нимо йӧскалык премиен пусъё. Таяз радэ премилэн лауреатъёсыз луизы театровед Анна Евсеева но тодосчи Галина Шушакова. Галина Николаевнаез кивалтӥсьёсын ӵош ӟечкылазы ӵош ужан эшъёсыз но дорпалъёсыз, вавожъёс. Галина Шушаковалэн верамезъя, Ашальчи Окилэн премиез — со тужгес но дунлыко преми. Ашальчи Оки кадь кин усьтӥз на удмурт нылкышнолэсь пуш дуннезэ, лулпуш дуннезэ. И соин ик туннэ но асьмеос сое сӥлы кариськом, туннэ но сое асьмеос лыдӟиськом, туннэ но сое асьмеос кырӟаськом, солэсь кырӟанъёссэ. Соин ик туж сюлэм бугыръяське и шумпотэ. Грах ёросын премилэн лауреатъёсыз луизы ӟуч, чуваш но удмурт нылкышноос: Ирина Удмуртова, Вера Григорьева, Наталья Долгова. Наталья Долговалэн премия сярысь кылэмез вылэм, но сыӵе дан ас вылаз усёз шуыса малпамтэ. Калыкен ужасько, да, уже ик мынам со калыкен ужан бордын герӟаськемын. кырӟаськом пичи гинэ, милям гуртын вань народный ансамбль «Жильыртӥсь ошмес», отын куд-ог дыръя кырӟаськом, эктӥськом, куасэн бызьылӥсько вал. Ну, калыкен ужан яратӥсько, мыным вообще уже кельше. Азьло ужасько вал школаын дышетӥсь луыса, нош 2007-тӥ арысен кутски ужаны Пуклё муниципал кылдытэтын. Ужрадэз шулдыртӥзы Грах ёросысь творческой коллективъёс. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Православной калык понна тужгес бадӟым праздник — Быдӟым нунал, Пасха вуэ. Нош та нуналъёсы оскись муртъёс тужгес но чурыт куронъёс азязы пукто. Уго мынӥсь арня Иисус Христослэн тужгес юн курадӟем арняез луэ. Со аслаз курбон сётэменыз вань адямиослы сьӧлыклэсь мозмытӥз, шуо черкын ужасьёс. Кин Инмарлы вазиськыса сюлмысь вӧсяське, со сьӧлыклэсь утиськыны быгатэ. Со нуналъёсыз адями умоен ортчытэмын ке, Инмарлэн курон-косонъёсызъя со быгатӥз ке улыны, тыршиз ке улыны, ӟеч ужъёс лэсьтыны быгатӥз ке со нуналъёсы, со шумпотыса пумиталоз ини со быдӟым праздникез но, малы ке шуоно, со тыршиз, со ужаз, со курадӟиз. И соин ик ку асьмеос бадӟым уж лэсьтӥськомы ке, со ужмы пӧрме ке, кыӵе шумпотон луэ, кыӵе бадӟым шумпотон луэ, и сыӵе ик шумпотонэн асьмеос пумитаськомы со Пасхаез но. Удмуртъёслэн нырысетӥез огъя Россия чамзы люкаськем дырысен даур тырме. Ортчиз со Елабугаын 1918-тӥ арын инвожо толэзе. «Удмурт кенеш» огазеяськон кичӧлтэмъя, ӵапак отын куартолэзе юбилейлы сӥзем ужрад ортчоз. Удмуртъёслэн нырысетӥ чамзылы сӥзем ужъёс журналистъёсмы но дасяло. Вуылом Елабугае но. Шаерысьтымы тодосчиослэн верамзыя, та карлэн азинскон сюрес вылаз удмуртъёс шӧдскымон пытьы кельтӥзы. 2500 ар талэсь азьло асьме выжыос интые городище кылдытӥзы, кар отын вал, Ананьинское городище. Куке али комиен удмуртъёс люкаськемын калык ӧй на вал. Одӥг кылын вераськись калыкъёс вал. Табере комиос люкаськизы, соос кошкизы уй пала, удмуртъёс татчы кылизы, удмуртъёс весь отын улӥзы. Табере пиано-берое вакыт вуиз. Соос отын улӥзы на. Собере неучанское шуон культура вуиз, али весь отын улӥзы. Соос пумозяз отын улӥзы. Собере уже вуизы отчы булгаръёс. Тодосчи Михаил Атаманов ӵектэ лыдэ басьтыны мукетсэ но. Удмуртъёслэн ӧтчамзы ортчем сяна, Елабугаын «Виль син», «Гудыри» газетъёс потӥзы, Мултан ужъя суд ортчиз. Соослы сӥзьыса синпелетъёс пуктон сярысь сюлмаськоно, шуэ Михаил Атаманов. «Яратон» — тазьы нимаське Наталья Ушаковалэн концертэз. Та нуналъёсы егит кырӟась дасяськон ужъёсы выемын. Кырӟан-эктонъёсты выльысь учконо, дӥськут но сцена дасяно. Наталья Ушакова пичи дырысеныз ик сценаен эшъяськиз. Озьы крезьгуро дунне пичи нылашез бурдъяз, аслаз кужымезлы но быгатонлыкъёсызлы оскон пыӵатӥз. Дыр ортчемъя кырӟась учкисьёсыныз кусыпъёс тупатӥз. Наталья одӥгзэ валаз: учкисьлэсь сюлэмзэ бугыртон понна одно ик уждэ яратыса быдэсъяно, ӟеч кырӟан-эктонъёс кылдытъяно. 3 аресысен мон анаен но атаен ветлылӥ гастрольёсы. И со вот мынам таӵе яратонэ крезьгурлы, и вот та именно тунсыкъяськон артистлэн улонэныз кутскиз вот прям пичи дырысен ик. И мон куд-ог дыръя вот тазьы потталляй, потталляй, собере крезьгуро школа, собере атае кутскиз ӧтьылыны монэ тоже пыртыны концертъёсаз. 5 ар талэсь азьло Наталья Ушаковалэн кылдӥз аслэсьтыз гинэ концертсэ радъян сярысь малпанэз. Кырӟась вера, «Шулдыр ӝыт» ансамблен сценае потакуз, калык сое адӟе одӥг образын. Нош мылкыдыз, лулпушкыз трослы узыр, улонысь весь выльзэ утчанэн герӟаськемын. Концертсэ радъяны Натальялы трос юртто семьяез, эшъёсыз. Кырӟанъёсын но юрттӥськиськом солы, кӧня ке пичи гинэ эктӥськом соин ӵош. Но со ваньзэ ачиз радъя, ваньзэ ачиз кырӟа, вань костюмъёссэ но ачиз, не то чтобы малпаз, но улӟытӥз, озьы вералом. Ну и со, в принципе, ачиз сыӵе лидер. Мынам потэ возьматэме вань лулпушме, нош мынам лулпушкы удмурт гинэ ӧвӧл, отын ваньмыз герӟамын. Ӟуч кыл но, озьы ик мон дышетӥ кунгож кылъёсты но, англи кыл но, француз кыл. И тужгес но вот кудӥз мынам сюлэмам пыро кырӟанъёс со кылъёсын, мон соосты быдэсто. Аслэсьтыд концертдэ радъяны быгатон — со бадӟым кыл кутон учкисьёс азьын, шуэ кырӟась. Ас вылаз табере шӧдӥз, макем трос кужым но дыр кулэ вылэм та быдӟа ужрадэз дасяны. Огшоры концерт гинэ уз луы, малпамын лэсьтыны шоу. Мынӥсь арез Наталья Ушакова шудоен лыдъя ни. Туэ ар луонлык сётӥз кемалась лёль малпанзэ быдэстыны. Елена Егорова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна удмурт журналистъёс. Выльёсты дасялом огдышем дырлы. Ӟеч луэ.